Ai hola korosa sure dingo luki tu sahabat kita mari berhasian boto om masune na lauri ho dan perdulian barang nasongon dia beho iba holoki mengadian di boto hasian
holong nirohaki ngaleleng setar pai maaf oloroh itu muli tuau rade durohaki menjalor rohami iya macai sora pagi lalaki hasian tiop mata aku buarau itu tulang bumi bawa tuau hasian bawa tuau panggil ami hasian olo aku roi lulu aku roi hasian asatu sorako asatu hoto itu dilambuki suara itu nahu parsita suara itu nahu pangira hola no mariho hola komaria hasian marsia jua kita undang marsira kita hasian rade doa rade durohaki menjalor rohami iya macai sora pagi lalaki hasian tiop mata aku buarau itu tulang bumi bawa tuau hasian bawa tuau panggil ami hasian olo aku roi lulu aku roi hasian asatu sorako asatu hoto itu dilambuki suara itu nahu parsita suara itu nahu pangira hola no mariho hola komaria hasian marsia jua kita undang marsira kita hasian rade doa satu hoto itu dilambuki suara itu Tiba tanah mina abang so di Indonesia Tuhan dulu ada jeruk dulu Tuhan so ni mah Tuhan di mana berjalan ima mere na meo na manjaro paman mansurat sia duriani sehoma tu na lagi dalam keadaan na utai pandi so ni Tuhan akan dulu na ulang kita ulang di nabi sehingga kami sudah kami akan program masih maka di rumah nabi naruh di bawah orang yang membawa nabi tidak di dalam amin.
From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment you're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment, I will love you as long as I live. From this moment Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring
Salut. Salut. Selamat Advent manihita saluna. Kemudian itu hatta ada orang so masuk kita tuh acara di mulu kita marpengian di gagasan rohata di dapat bima rohata. Mari kita sian tata ibadah pamasuk-masuk model B. Kita sian buku D nomor 585 ayat 1 terbatul. Marhite-hite guarni de bata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni todi perbadiana tumo palangin to tanoon. Amin. Martua do manang ise na marhaposa tu Jehovah jada Jehovah apurusanna di bae Tudos do ibana tuhau nasinuan di topi di batang air jala majalar uratna di gabung batang air jaladang magia di bana molorok jala toktong rata bulungna jaladang holso di bana di tahun hararhon jaladang masohot marpar duit martua mama nangisi na solo mangikuton tani ni angka berjarak jalan na solo jongjong udalan di angka berdosa jalan na solo sahudulan dohot angka pangarehe sai pati ninja huba do moniro rohana jala saido dipikir rohana arian do orgi. Haleluya matanya mai ale debata amanami nadi banwa gicang odo na mangaturun perdongan sarebioni dida oro dongan namion tidak lando si dui nensi narodo na sida nuain tu jolom mangido pasu-pasu atong saya tatap mana sida di bagasan asido tolong neroham pasu-pasu dalam moti mana sida marhiti pakang holomi saya homana mangarajai dohot patulus som modu perdongan sarebion sa rodi ujungna marhite panuturion todi berbadia tangion ma tangyang namion ala asido tolong niroham di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Janji setia sampai
mana mangaramoti anti-anti do pikiranmu nanti di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Salut. Horas kita saluhna. Hatane di mata di pardongan saripeo ini di anak dokter di Buriata di dahlan hajudungan rumah bea dohor duidenci sian turin madene sian Jeremia 10 ayat 7 alai mardua mabawa nama kabusan tu ibadah tu jauh. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Itu yang berusaha. Saudara berdua, kamu dulu. Rang kembali kamu makro, berai kita orang itu. Jadi selama aku tahu kamu makrongan, dia mah akam-akammu. Wah, tuh. Wah sama untukku mantap. Alala di dalam rumah tangga. Odo si bosiri nasiring mapai nasi sehingga rumah tangga ini agak deh. Rumah tangga ya sih deh. Roma inata. Mantap muda dulu bebek betul. Soal di situ. Mantap muda dulu ketik dong. Nah, hidup ina. Wah bilang pasti gor rumah. Sudah biasa ada. Itu dah kami hidup kon. Kenapa ya? Baik lagi mau nama sih. Jadi ordo sibosiri yang sering terjadi di dalam kehidupan pernikahan orang Kristen, orang besai madukari akan nafsu. Jangan membuka-buka secara yang berat-berat. Kalau itu manusia perdoaan murah, ya itu tidak bersalah. Alat so, sini saya kamu so. Jadi dambe dia bisa liburan. Kamu bisa liburan apa? Dan liburi nara masuk. Nah, jadi itu liburan itu berarti liburi warna merah main dani masuk. Nah, sebagai ngobrol cinta kalau dibahas sama. Ade. Jadi dambe songoni. Jalan munga, tokinai jalur muna mah pasu-pasu. Siat dibata magitina posona tiupma katani Tuhan nalau si posoro muna di rumah tangga muna. Oh debata rodohani tujolo lau mangido pasu-pasu ni huriamu nama muka pasari peon di bagas
debata ditahi rohamuna don waing naing marbagas atong tanyon hamu majolo hata ni debata turut ni pardongan tarapion ni halak kaliste Guru ditopa debata tuwai dogma sambil sasada lau baik mani gana sada guru panggubi baik aktif. Aku ini hidup Tuhan Yesus dan tahu berlaku nanimina ya sohalahina sopamaina na pangalaku sosat pangalaku don nang nababuat nasirangi atong na pinadomu di debata dan jadi sirangon di jolma songonod do didok debata tu bawai Kamu pagkabawa awal aktif baruwi sang Kristus pagkabawi duniai dalam hadir diri dungi songonod didok kata di debata tu akka buru-burui Yuri akan serupuani mabawa nabi songon pangulun hari buani ai bawa ido hulu di bukana songon Kristus hulu di buyai ikon kotor oman marlongan halapon don hamenahon di hol di parangi di gurui ido na ada di julu di bata do di julu di jolma atong songon akka namar parangen hata ni debata mahamu Jumulukon para sini rohaun do tabasaro do taterepon ni roha mahamu masih paune-unean mahamu dohot masih asia-asia saluhut riting ni roha muruk rimas baronggahion dohot pangisahion daumei yan hamu alai digijang saluhut nai masih haulongam mahamu aido rahut-rahut ni nasundinggan dungi dame nasian debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhutna binahin muna marhite-hite ha tamarang pambahenan toktong mai marhite-hite guarni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot pulau muna atong nunga dibegi hamu hata ni debata taringot turuhut ni pardongan sariponi namanukun mau nuain jumodo diho ale panguli dahlan hasudungan rumah tea olo doho maka jong joko di jolo ni debata na uboto saluhut do di jolo ni dongan na pungu dison na dipangi doroham do si duinen si syaturi na niripmon gabe dongan saripe na olo doho maka holong ibana sian nasa roham dot mangulahon sian nasa gugong uhut marparangehon parangin abadia rap dot ibana naolo doho mangajuaju dot hagaleona tungsura humurang parangena jala nasotu pa paula homu manak tadikon ibana tadikanomu ibana paima disirang hamatea amu sogot molonong sadaro ham mangoloi salut nai dogma namanukun mau do diho ale inang duidensi boru syaturi naniririt ni si dahlan rumah piaon bahin dongan nasaripe naolo doho maka jong joko di jolo ni libata na uboto saluhut do di jolo ni dongan na pungu dison na dipangi roham do si dahlan oga be silodukmu olo doho maka holongi ibana sian nasar roham do marpangalahon ature maradupon ibana do marparangehon parangin abadia pa buhala kristeko jalan nasotu pa mahilolong ko manang tadi konomu ibana pai made cirang hamatean hamus sogot molonong sadar roham mangului saluk naik dogma atong mati lewat tangan siamun akan dua kau napa sapun hatana tu na pinadumu ni debata dan jadi siraman amin. Jalo kamu mapasu-pasu jangan mata di bata. Di pasu-pasu jalo diramoti Tuhan di bata. Di sodako Tuhan di bata ma bogina Tuhanmu jala asih marohammu.
Lupaku Tuhan di batang ruhina Tuhanmu jala di pasoron madamena tutoti. Amin. Akte kawin nomor 008 H3 GPP PR garing PN garing Romawi 12 garing 2024 Goar Dahlan Hasudungan Romabea tanggal lahir 20 April 1957 Dohot Oroan Dwi Densi Syaturi Tugu 20 Januari 1930 Nunga Majalo Pasu-Pasu Pardongan Sarepeon di Gereja Protestan Persekutuan Pasar Rodi tanggal 14 Desember hari Sabtu 2024 si Paingot Mananghatan di Bata Jeremia 10 itu ayat itu diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan yang menaruh harapannya pada Tuhan nah pinadumu di Bata dan jadi serangan Jolma ditandatangani orang tua laki-laki J. Rumapea ditandatangani orang tua perempuan J. Syanturi ditandatangani pendeta resort pendeta PJ Nababan STH ditandatangani guru huria Situa S. Sinaga. Menghadap ke foto. Desian buku D nomor 150 ayat 1 tun. Mertua dungan akana sabak kata teoma buka buku lea. Dihambudongan nang majalo pasu-pasu pardongan sariponi mamuka ari sadarion nunga sadari pene baru mahamu di bagasan holong ni Tuhan Yesus Kristus godang doa kahamaulon dohot galubang cerubang muna naboy desalhut na ibagalehon holong ni rohamuna jala olo mabailam har-har padan para saripon muna alani ipake hamu mahatane de bata gabe si jatamuna manaluhon saluhut nai oleh hamuma Jehovah. Alai anggo audo dengaku sadabu ikon Jehovah do olona. Ale Tuhan moja de marohanami ko sai pasau malo de roham ni anak ko diulian pasu-pasu ma rumah tangga nasida. Hamu akan atoras do sisolhot ni pengantinon. Pabor hat hamu manasida tu partari peoni marhite tangia. Jala boleh hamu nasida marhite-hite jan hatari debata. Asa ingot nasida di badan partari peoni.
piong munai. Maranak nang barboru jala marpinok parmahamu sa rodina saur matua. Dalani hamu marura hamu dua naon mangasahon gogo nasiat debata. Amata dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di barbadia. Martanyang mahita manengakon pilat tau tu debata. Ale debata amanami nadi banwagijam. Podo harawan ni saluhut silau nadenggan dohot naso di bahasa nama diutus. Jadenggan di bahasa menunga di lehon jala di pasat hoi tuhami. Upasat hami masya nilon mi tuhami pelean nama lejaun nami tuho. Say jalo may gawe huap na hutus di jolo. Pasu-pasu may daramoti atau pakai hami peleano. Pati bulhon harajanu di toga tongani kuriam dohot di por tibio. Buhay marwanami marhite-hite todit. Asalam utadahami kudang ni selolon mi Tuhan. Asalam gir-gir hami medok mulyati Tuhan. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ramita medok kanyang. Ale aman. Rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di batang ama. Dot partarani todi parbadia mana maramoti hamuna sadarion rodi salimi. Amin. Sian nomor 40 sada, 140 sada. Sejur malah kamu nak.
Saya naik. Hor pa hidup penuh dari tua. Dan doa imana hor pa hidup po pa hidup. Ay imana ko lang teman ka. Ada separa meta. Atau orang minum mana dah buat. Sama ada buat ngai puri. Enggak ada. Itu kan. Tok masuk sama muda itu. Ini mah. Oke, jauh gimana? Oke, beberapa. Kamu drama soal itu. Iya, yo. Saya mau bisa di masalah. Bagus sudah. Ini pun sudah ada. Jawab. Paling mau siap pengertian deh. Nah. Coba, dulu pernah di jadi enggak? Sadar kamu. Amin. Ini dia. Bisa. Orang.
Jadi soalnya malam muda, jadi sahabat masa tulang. Itu hatta mau lihat manang dihita saluhukna. Ala bodo hita tipak marlasi rohani komu di alaman nama rapang nama jual. Si kongkong pangisina dihita saluhukna poparan no putu asitu mora. Asa sada marohatta mamita tua mata matua di mata. Asa tabuhai maulot tangkiat. Di bagasa sadarion siyan na mamuhay sa rono mangujungi sa idilongani dohon di urupi dewata mahita marhite-hite todina todi perbediai atau dihamuna par musik nami sontong dohani morani asuhuton namar hula boru para no pintu asitu mora dinalahu mabulai hatta ulota dilasina hatta di bagasa sadarion adorang sohu buhai hari ada di bolu majawa yolu hordama tua mata matua dewata asanggiat digonggomi diramodi dewata kita nama ulau tau mau lihat mana nama nami karena lau selalu doa mata sorry pada dok amata raja dok hinata sorry pada asanggiat marhide hadong dengan nami dohot nasi syara nasi roha di ulau tau lihat na lulupang gonggomi ni saluhut hutaw. Nalahu mamalu akka ulawnya mula di bagasa saja. Asa marmula dan nauli marmula na rin kana sa siyajur mula topak. May tama magodak mula las padong madohog godak sopa. Amata raja do inata soribada asa lihat penggabian lihat perhorasan di hamil nomor gula baru dia kepoparan di petua situ orang pedang magodang lihat di lasbai magodang di situ orang
kita hasuton hula-hula situmora di sadario mahita lahu mangulupi buhut lahu marmini anak kota alani molotupe sorian non naboy tapasahatan meme di lasiro hatta dia ke anak kota kata dia dua nama dot dada alani otik na ubenna tinadikon dada alani gurang na ubenna niya alai dapat masukan hata ni dia tua otik sipirito di gurang si butong-butong molotuk soni benno naboy tapasahatan tuya anak kota na marasiro di bagas sa stadion dewa tama napasikopon sa huna atau ngalani dihampon ya anak nami na patong-tong parungo saripion tujolo mahawa tujolo ngalian mahami akan marhamaraki popor le puju situasi tumorang dohot marmeme akan anak nami pedang magodang na hoparsi